êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng kăp dôk nik hmư̆ sang mđung sa blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Drei đăo Aê Diê, Yuăn klin kăm ghă, mă krư̆ đăl hĕ msĕ si drei ƀuh krêč ƀuôn yă, phat kđi, hŏng ênoh krư̆ 13 thŭn amâo lŏ ƀiă ôh. Anei jing gưl tal dua. Si ngă, ñu mdưm ƀlĕ kđi klei soh. Vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự, tội phá hoại chính sách đoàn kết dân tộc. Ih ƀuh yơh, krư̆ hĕ. Leh anăn hlei pô drei ƀuh, Y Bum Ƀuôn Yă, hruê 8 mlan 3 thŭn 2024, mă ruôt hĕ ti msat ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk, msĕ snăn. Snăn yơh, ya ngă, thu hĕ điện thoại gơ̆, leh thu điện thoại gơ̆, iêu gơ̆ nao mă điện thoại gơ̆. Snăn iêu nao mă amâo ba ôh ti sang, iêu nao ti msat anăn. Nao truh tinăn, hlŏng mă gơ̆, hlŏng ruôt hĕ ti msat anăn, lač dah gơ̆ pô, ruôt gơ̆ pô, ih mĭn lah, msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh ênguôt snăk. Ih đăo kơ Aê Diê, Yuăn klin mă krư̆ đăl, ngă jhat ƀai, bi mdjiê. Ih ngă pưk hma, Yuăn klin krư̆, msĕ si drei ƀuh. Ti anôk, anăn jing ƀuôn Y, xã Chư Rcăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh. Thu hĕ êdeh mô tô Z gơ̆. Thu hĕ hma gơ̆. Leh krư̆ hĕ gơ̆, leh đŭ prăk 90 triệu. Mă hlŏk gơ̆. Ih ƀuh yơh, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn amâo mâo êlan hdĭp, amâo mâo êlan mda, amâo mâo êlan lŏ jing ang hŏng knŭk kna Yuăn klin ôh msĕ snăn. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, jih jang klei si ngă. Kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă, kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, kơ klei Yuăn klin bi răm bi rai djuê ana Đêga drei si ngă. Đêga drei blŭ, blŭ duê, amâo mâo lŏ soh ôh. Tơdah ih krô Yuăn tuh êa, tơdah ih mda Yuăn ti anăp, tơdah ih čăt jing Yuăn bi mdjiê, tơdah ih ƀun plei Yuăn dôk mưč, tơdah ih ti rih Yuăn čuh čuh si ngă drei ƀuh. Yang Y Thim Ƀuôn Yă gơ̆ mâo êdeh ô tô msĕ ti rŏng kâo anei yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh gơ̆ hriăm hră mơar truh kơ adŭ prŏng đại học. Leh nao mă bruă hŏng Yuăn klin, si Yuăn klin ngă. Mă dhŏng tlŏ bi mdjiê hĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ya ngă. Ñu huĭ, Đêga knhâo bruă. Ñu răng mơai mtam yơh. Si ngă, ñu huĭ, ñu huĭ, kyua ya ngă lăn drei, čar drei, anôk amĭ dơr la ama dơr sôk drei. Ñu bi mdjiê hĕ yơh. Pô knhâo anăn msĕ si drei ƀuh ala yuôm anăn yơh gơ̆. Ih ƀuh yơh, ñu lui mă dŏ ala tleh gơ̆, ala hrôk gơ̆ dŏ mtŭ anăn. Gơ̆ amâo thâo bi yŭ ngŏ ôh. Čiăng pdjiê ñu pdjiê, čiăng čuh ñu čuh, čiăng biêng ñu biêng. Bi dŏ knhâo anăn, dleh ñu yơh. Ih ƀuh yơh. Hưn hŏng arăng arăng hmư̆, iêu arăng arăng hriê. Jing djŏ pruê̆ êlan thâo săng. Ih ƀuh yơh, ñu huĭ snăk. Snăn ñu bi mdjiê hĕ. Si klei ñu čiăng, lăn drei mă kơ ñu, sang drei mă kơ ñu. Drei ñu brei nao djiê hĕ. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah jih jang klei anăn snăn yơh drei ƀuh hruê anei. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Tar ala čar, msĕ si drei ƀuh dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam, hlŏng truh kơ čar Thái, hlŏng truh kơ čar Mi, čar Canada, snăn digơ̆ rŭng răng snăk. Kyua ngă, jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă. Drei ƀuh, ih kâo amâo mâo klei lŏ dưi tŭ ôh, kăn mâo klei lŏ mâo klei gưt lei. Snăn yơh Yuăn hêñ đei ktư̆ juă. Ih dlăng, ih đĭ êdeh hlăm êlan klông, ñu đŭ prăk, ñu mă ih amâo mâo klei soh đŭ 3 triệu. Snăn truh kơ 7 triệu, tơdah êdeh kông nông ih 10 triệu. Snăn yơh lŏ nao čan êlâo. Bi čan ya dŏ ih brei. Ih ƀuh yơh, ñu amâo thâo, ñu amâo uêñ kơ ih ôh. Snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Snăn yơh jih jang klei anăn si ngă, kơ klei Yuăn klin ngă anăn, Yuăn klin bi răm bi rai djuê ana Đêga. Yuăn ñu amâo mă pŏk ƀô̆ digơ̆ lač. Ih ƀuh yơh, anăn ih đĭ êdeh. Bơ ih ngă pưk hma leh si ngă, tịch thu hma ih, asei ih ñu krư̆. Ih đăo Aê Diê si ngă, bi mdjiê hĕ ih, ih ƀuh yơh, ih đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ Fulro. Si mâo ênguôt, amâo mâo êlan nao. Snăn yơh, jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă. Si Yuăn ñu blŭ, ñu pia tức nước vỡ bờ, dua djuê ana, snăn drei ƀuh yơh hruê 11 mlan 6. Drei mnah mblah yơh amâo lŏ dưi gưt ôh kyua bi mdjiê đei. Ktư̆ juă đei. Lăn ala djuh jih kơ Yuăn leh. Snăn ñu pia gửi thông điệp brei thế giới thâo. Snăn yơh, si drei ƀuh. Snăn yơh, thế giới arăng thâo yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh kơ jih jang klei si ngă, drei ƀuh. Anăn yơh, ñu pia čiăng kơ arăng thâo. Čiăng bi arăng mkra, čiăng bi arăng msĕ si iêp ksiêm brei. Ih Đêga ti lăn ñu, ti čar ñu, dơ̆ng mơ̆ng phŭn dô ñu mâo khua mơh hĕ, ñu mâo kahan mơh hĕ. Leh hlei dôk čar ñu hruê anei. Msĕ snăn, čiăng bi arăng mă bruă, čiăng bi arăng suôt mđuĕ ñu msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn ênguôt snăk găp djuê pul ah. Bi hmăng snăk ưn. Yua ya ngă hrăp leh Yuăn klin dôk bi mdjiê. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Digơ̆ lač si ngă. Msĕ si drei ƀuh anei, lăn pưk hma êa djuh jih leh yơh. Mă bruă mưn Yuăn klin amâo jum ôh, amâo mâo čiăng ôh. Ih ƀuh yơh, si ngă, diih phung bi kdơ̆ng hŏng hmei, roh hŏng hmei phung phản động ñu lač, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu amâo mâo ư ôh. Digơ̆ lač nao Bình Dương Đồng Nai drei ƀuh leh. Msĕ si Y Quynh Ƀuôn Dap gơ̆ nao mă bruă. Ih ƀuh yơh. Leh Y Nam Ƀuôn Krông gơ̆. Suôt wĭt hĕ digơ̆ tlâo. Lač phung pirate, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn kơ si ngă, wĭt msĕ wĭt dŏ, wĭt eh anăn yơh, Đêga drei čhul. Ya dŏ ih mâo. Leh ih wĭt, ya dŏ ih ƀơ̆ng, ya dŏ ih huă, ya dŏ ih tla nư arăng. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh ênguôt snăk ưn. Ƀiădah bi lăn drei, lăn hrah knah mñê čar Đêga đưm dih. Yuăn lač thẳng cánh cỏ bay. Ti dlông anei, anăn dŏ ñu pia. Mnŭ ti gŭ anei ŭn êmô kbao. Ƀuh yơh, êmô kbao bŏ war ƀơi êngao dih mơh arăng, ñu pia ngă war, arăng krư̆. Amâo mâo pô tlĕ, amâo mâo pô huăk ôh. Ih ƀuh yơh. Mdiê lĕ lui ƀơi hma mơh mdiê. Ngă hĕ jê hlang leh anăn kơ găn hĕ. Mâo brŏng hmôk, brŏng điêt anăn arăng dưm anăn yơh. Mdê săn mơh. Nao, si ngă nao. Kuĭ mă sa bŭng kơ ƀuh. Dŏ amai ama kâo. Wĭt nao tăp huă jih, jĕ dơ̆ng jih huă lŏ nao. Ñu pia čuê ngiêng ngiêng. Gơ̆ nah anei ƀuôn anei jing. Ih ƀuh yơh. Hma gơ̆ mưm tăm yơh ƀuôn. Trŭn dŏ pin êa anăn đĭ, pin êa anăn truh ti hma yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih klei si ngă drei ƀuh. Yuăn klin hruê anei, lăn drei jih, ala drei jih. Anôk duah ƀơ̆ng huă drei jih yơh, amâo lŏ mâo ôh. Yuăn klin leh ai. Si ngă, mă jih kơ Yuăn klin yơh. Drei yơh dŏ lŏ mâo, amâo mâo dŏ lŏ mâo ôh. Msĕ si ƀai mmuñ lač anăn tăm yơh. Êmô kbao pưk sang đang phê jih pha Yuăn, jih jang dŏ mâo jih kơ Yuăn yơh. Hdĭp knap mñai snăk. Snăn yơh jih jang klei anăn drei bi hmăng snăk kơ pô phat đĭ kpă phat brei kđi drei hŏng Yuăn. Čiăng dưi lŏ mă wĭt lăn hrah knah mñê čar Đêga bi hmăng snăk. Snăn yơh kâo tuôm hưn tuôm lač lu blư̆ leh. Bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc hruê anei dơ̆ng giăm truh 700 pŏk leh. Snăn yơh jih jang klei anăn. Si ngă knŭk kna Yuăn klin ñu ăl snăk kơ djuê ana Đêga drei. Ya ngă jing hưn hŏng đặc phái viên Liên Hiệp Quốc jih jang klei ñu ktư̆ juă, klei ñu plah mă lăn ala djuh, klei ñu bi mdjiê drei. Snăn drei hưn jih leh. Snăn yơh ñu ăl snăk. Ñu bi mdjiê drei, ñu plah mă lăn ala djuh drei, ñu ngă jhat kơ drei. Si ngă ñu lač amâo tuôm bi mdjiê ôh ñu lač. Amâo tuôm krư̆, amâo tuôm đăl ôh ñu lač, ƀuh yơh. Snăn mơh tơdah drei mâo klei dưi, msĕ si ñu. Drei mă ruôt, mă ruôt, mă ruôt hĕ mnuih knhâo ñu, ñu tŭ mơh hĕ. Bi mdjiê jih ñu đăo Aê Diê, msĕ Y Bum Ƀuôn Yă ñu tŭ mơh hĕ, ñu amâo tŭ ôh. Leh anăn mă hĕ jih lăn ñu ti Hà Nội kơ drei ñu tŭ, ñu amâo tŭ ôh. Hĭn ñu. Snăn yơh jih jang klei ñu ktư̆ juă, klei ñu ngă jhat ƀai, klei ñu mnah mdjiê drei. Snăn hruê anei ti ñu pia dlông rŏng lăn, arăng thâo jih leh yơh. Arăng ƀuh jih leh yơh. Snăn yơh jih klei anăn bi hmăng snăk kơ pô phat đĭ kpă. Phat brei kđi drei hŏng Yuăn. Leh čiăng Yuăn mtrŭn đuĕ mơ̆ng ala dap kngư jih jang. Leh čiăng kơ Yuăn ba wĭt lăn hrah knah mñê čar Đêga drei. Amâo mâo čiăng Yuăn lŏ bi mdjiê drei ôh. Drei bi hmăng snăk dŏ anăn. Anăn yơh, jih jang klei anăn si ngă. Aê Diê ñu mâo klei blŭ msĕ snei. Kwưh srăng mâo, kâo srăng brei klei čiăng srăng ƀuh. Hlei pô khŏk ƀăng bhă arăng srăng pŏk. Snăn kâo ƀuh hruê anei, djuê ana Đêga drei dôk khŏk ƀăng bhă. Grăp mnĭt mmông, grăp hruê, grăp mnĭt, grăp mmông, snăn lu snăk. Tui si kâo ƀuh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, drei ƀuh si ngă, Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Kyua ya ngă ñu ktư̆ juă drei, ñu plah mă lăn ala djuh drei, găp anei jih êpul msĕ snăn, snăn ñu rŭng. Ƀiădah jih jang klei ñu rŭng, ñu srăng, si ngă, arăng srăng mâo, ñu pia sa mmông, arăng srăng yua ai ktang, anăn kơh ñu wĭt. Kyua ya ngă, tơdah ih lač hŏng ƀăng êgei, ñu amâo mâo mđing ôh, ƀiădah jih jang klei anăn. Snăn yơh, drei bi hmăng, ñu pia ayŏng khua rŏng lăn, srăng yua hŏng sức mạnh, čiăng kơ ñu kdŭn đuĕ mơ̆ng lăn hrah knah mñê čar Đêga, msĕ snăn. Ñu dôk bi mdjiê, ñu dôk ktư̆ juă sui leh. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang mđung sa blŭ Êđê Mtrang News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga.